Талын аалин номдоо һалхиндал зохид аялганууд, удаань хурдан хүлэг моридой гүйлгэһэндэл адли абяанууд шэдитэ морин хуур хүгжэмэй зэмсэгһээ зэдэлнэ. Сампиловай нэрэмжэтэ музей соо хотын хүүгэдэй табадахи уралай һургуулиин болон Дамирановай нэрэмжэтэ Гусиноозёрск хотын уралай һургуулиин морин хуурта һуража байһан шабинарай тоглолто үнгэрөө. 8 жэл соо энэ хүбүүгэмнай заахан дахажа морин хуурта һургаа. Тиигээд энэ ехэ ямар гоё аялга гаргана гээшэб. Тиигээд энэ ехэ аялгада иигэжэ дура. Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Лариса Шаралдаева 15 жэлэй туршада бэлиг шадабаряараа шабинартаяа хубаалдаһаар, тиимэһээ энэ хугасаа соо олон бэлигтэй хүгжэмшэд үргэн замда гараһаар, тоглолто дээрэ дэлхэйдэ суутай Европын, гадна буряад, монгол хүгжэм найруулагшадай аялганууд зэдэлээ. Гэрэлма Жигдэлмиева, Буряад ТВ.